Rapipo dan berjudul Lah Nasib Kakak Pijo. Kamalah badan nan kamangadu depadi idui denai rasokan lai dan cubo batando iko de buru anyo sisi ta sisi ajo. Indah mungkin akarimbo badaun siri urep coba tang jadi kabean lai dan cubo nan bau sao namun nyoga siang kakak piaju. Indahnya hati dan pai bobana ko untung iswa nasib berubah biarlah kini hidui bakawan susah kini nyoroda sadang di bawah. Biarlah kini hidup bakawan susah indah mungkin denai manyara. Kamalah badan nan kamangadu depadi hidui denai rasokan lai dan cubo nan bau sao de buruanyo sisi ta sisi ajo. Indah mungkin akarimbo badaun siri ure coba tang jadi kabean lai dan cubo bacando iko namun nyoga siang kakak piaju. Indahnya hati dan pai bobana kau untung isu nasib berubah biarlah kini hidup bakawan susah kini nyoroda sadang di bawah. Biarlah kini denai bakawan susah indah mungkin denai menyerah. Jangan menyerah lagi. Dalam hidup ini yang lemah mati,